Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n wass n lǧemɛa taṣebḥit, srid n wass akini n 29 yennayer 2021, ad wen-iniɣ azul, sslam Ṛebbi nnbi fell-awen, bonjour, anda ma tellam. Acḥal aya ur d-nexdim ara srid, teẓram acuɣef. Ur sya u sya, am mi nwala leɛǧeb. Nwala leɛǧeb, nesla leɛǧeb. Nwala leɛǧeb, nesla leɛǧeb. Newwi-d fell-as. Voilà, ar wanda ssawḍent tlufa. Qqimet-d yid-neɣ, ad neqqimet kra n tegnatin, ma tebɣam ad nqeṣṣret ɣef tmetti d wayen i tt-ittabaɛen. Tanemmirt-nwen. Akka d-tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu i d-twalam akka dakini, d iṭij, d iṭij, ad s-tiniḍ d tafsut i ccetwa. Tafsut i ccetwa, qqaren-as taxerfit, akka i s-qqaren, yak teẓram zik, taxerfit, lmeɛna-s, tiswiɛin ad teǧǧuǧeg lqaɛa, netta dɣa mazal-itt di ccetwa, c'est un faux printemps. Donc, voilà, aql-aɣ d taxerfit, kul ḥaǧa d taxerfit, kul ḥaǧa nenwa yefsa, nenwa kullec tilufa leḥḥunt s tin n leɛqel, taggara nufa belli tilufa i fi nebna, yenna-yas anida i ḍemɛeɣ tafat, i ufiɣ lehwa tekkat, malheureusement. Voilà, akka ciṭuḥ ad d-nawi, ma tebɣam ad d-tekkim, tzemrem ad d-tessiwlem s Viber, ad nqeṣṣer ɣef tmetti en général, hein, on va pas, hein, personnaliser, neɣ ad d-nawi ayen nwala, voilà. Qqimet-d yid-neɣ. Yenna-yas, neḥṣel di zzman iqerṣen, heddren wid yeṭṭsen, qqaren nekni d lfahmin. Ɛewqen yirgazen iḥedqen, deg ubrid wexxren, i lehwac ad ɛeddin. Lehwac ɛeddan ttasɛen, nwan ad awḍen, nutni deg yir brid ttezzin. Ad iniɣ azul, axir fell-awen, anda ma tellam merra. Ad iniɣ, wid i d-ikecmen ar yid-neɣ dakini, Maǧid, le fidèle parmi les fidèles. Alois Maǧid, azul a Maǧid. Walaɣ Ben Ɛeddi Sliman, azul a keččini, axir. Busɛid Belɛid, azul. Krimu Krimu, azul a Krimu. D acu le sujet i tebɣiḍ ad d-nawi? Ad d-nawi ɣef la société en général, wanda tessaweḍ, ad d-nawi surtout, mačči spécialement ɣef le football, ɣef la société, amek i tt-tettwalim, ar wanda tessaweḍ akkagi, s les réseaux sociaux, s les lives, s les radios i d-yettnulfun di Facebook d wayen nniḍen. D acu i tettwalim, les messages i ttvéhiculint, ar wanda ara ɣ-ssiwḍent, ar wanda ara ɣ-ssiwḍen diɣen les dérapages d wayen d-irennun. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen, le Viber est ouvert. Ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-i yid-wen dakini. En attendant, ad d-nawi kra isallen, isallen ladɣa n ddabex uḍar. Akken teẓram, azekka d ass wis 11, tilɣuɣa tmurt n Lezzayer, anda ad d-ilint temliliyin. Ad d-ilint temliliyin, surfet-iyi, di tamiwin yemxalafen tmurt, deg inurar n tmurt. Ad d-tili temlilit n Muludya Lezzayer, ad d-terzu ɣur-s l'US Biskra. Ad urarent ɣef 3 n tmeddit deg unnar n 5 juillet. Ad d-terzu Cclef ɣer unnar Imam Lyas n Lemdeyya, anda ad turar d l'Olympique de Médéa. Ad terzu Lwidad n Tlemsan ar Relizane ar unnar n Zuɣari Ṭaher. Ad urarent ɣef saɛtin d uzgen. Ad terzu Sṭif ɣer CRB ɣer unnar n 20 ɣuct, 20 août, ɣef saɛtin d uzgen. Ad terzu la JS Ṣawra ɣer Wehran, ɣer unnar n Ḥmed Zabana. Ad urarent ɣef 3 n tmeddit. Dakini di Tizi Uzzu ad terzu la JSM Skikda. Ad turar akked la JSK ɣef 3 n tmeddit. Umbeɛd, Ɛin Mlila ad terzu ɣer Ddar Lbiḍa di Lezzayer, ad turar akked le Paradou. Sin ɣer-s n Magra ad terzu ɣer Qsenṭina, ɣer unnar Ɛabed Ḥemdani di Lexrub. Ad urarent ɣef saɛtin d uzgen. Burǧ Buɛrariǧ ad d-terzu ɣur-s Nnehd, ad turar yid-s deg unnar n 20 ɣuct 55 ɣef 3 n tmeddit. Di taggara, l'USMA ad terzu ɣer Belɛebbas, anda ara turar deg unnar n 24 furar 1956 neɣ 24 février 1956, akka i s-qqaren i unnar-nni. Ad urarent ɣef 3 n tmeddit. Donc, d ass wis 11 tilɣuɣa ara d-yilin azekka deg inurar n tmurt merra. Bien sûr, ad netbeɛ, nezmer, ama JSK, ama d wiyaḍ. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nernu plus de détails ɣef temliliyin-agi. Tura, ad nuɣal balak ɣer le championnat, donc timliliyin ara yilin ad d-ɛeddint di tilivizyuwat, JSK, c'est pas un match télévisé, i tura kan ad wen-t-id-iniɣ. Les matchs i tzemrem ad twalim di tiliẓriwin neɣ les chaînes de télévision n baylek, tmurt n Lezzayer. Ad tili temlilit l'Olympique Lemdeyya akked Cclef ɣef saɛtin d uzgen. Ad tili temlilit n CRB akked Sṭif, ad tɛeddi di tilivizyu. CSC NC Magra ad tɛeddi di tilivizyu, match télévisé, akked Lmuludya n Wehran, akked la JSS, donc la JS Ṣawra. Voilà, d wikini i d les matchs ara yettilivizin. Walaɣ dihina, la wid i d-ikecmen, la wid i d-isteqsan, steqsan-d, bon, Karim rriɣ-ak-id, yenna-d, Sami, yenna-d, elle va où la JSK ? La JSK, elle va jouer ici, à Tizi Ouzou. Donc, voilà, elle ne bouge pas. C'est à domicile ara turar, neḍmeɛ kan ad terbeḥ. Denis Lavane yenna-d di yiwet temlilit akk d yineɣmasen deg unnar umenzu n november iḍelli, yenna-d belli la JSK ad tewwet lmeǧhud-is bac ad terbeḥ akk timliliyin i d-yeggran dakini deg unnar umenzu n novembre. Yenna-yak tura les matchs à domicile ad ten-yerbeḥ, ncallah kan ad yaweḍ ar lmerɣub-is. Xas yeɛni tiswiɛin trebbeḥ-d berra, texṣer dakini neɣ txeddem les matchs nuls dakini. Voilà, d wakini, nettkemmil, nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tekkim yid-neɣ. Yeffeɣ-d yiwen wulɣu n la Fédération Algérienne de Football i d-yeqqaren akkenni tlata yemyuraren i yellan niqal ttwaxeṭṭan ur leɛɛben ara. Teḍleb-asen-id la commission de discipline bac ad ruḥen, ad qeddmen iman-nsen, u ad xedmen une demande bac akkenni imahat ad sen-semḥen ɛla ḥsab les dispositions du Code mondial antidopage version 2021, notamment l'article 27.3. Akken teẓram gar-asen yella Ben Yusef Lyas, Ben Yusef Lyas, akken teẓram ula d netta yettwaxeṭṭa s 4 snin, imahat ad d-yuɣal Ben Yusef Lyas, ad d-yuɣal ɣer wurar, d ilemẓi mazal-it, d acu kan ilaq ad yebɛed ɣef le dopage, ɣef ayen akk i yerna i icudden ar les drogues d wayen nniḍen. Donc neḍmeɛ ad d-yuɣal ɛla kulli ḥal d ilemẓi, d lɛali, d lɛali ssmaḥ ma yella-d ssmaḥ. Voilà. Nettkemmil. La commission de discipline n la Ligue de football professionnel i yennejmaɛen ussan-akini, tessufeɣ-d ma drus, ma drus 18 les sanctions yemxalafen, yettucin tirebbuyaɛ, yettucin imyuraren, yettucin les dirigeants. 18 les sanctions, 18 les sanctions akini, la da la suspension, da lxeṭya n waya, mais lxeṭya deg idrimen, nexdem-d yiwen leḥsab, nufa-d belli azal, donc di yiwet la journée, azal umelyar u 400 deg idrimen ara d-tessekcem la Ligue de football professionnel s la commission de discipline-ines, imi texdem des sanctions, lxeṭiyat n 100000, 200000, ad d-nini kan d acu trebbuyaɛ yettwaxeṭṭan, Magra 100000 idinaren, donc 10 melyan, rnu-yas CRB 200000, donc 20 melyun, rnu-yas l'USM Belɛebbas 20 melyun diɣenni, nniɣ-d amelyun u 400, xaṭi mačči amelyun u 400. Ad nkemmel leḥsabat. Azal, donc, l'USMA ad txelleṣ 100000 idinaren, Burǧ Buɛrariǧ 200000 idinaren, Lmuludya n Lezzayer 200000 idinaren, c'est 200000 idinaren. Imyuraren ad xellṣen nutni azal 200000 idinaren, wid yettwaxeṭṭan akkit. Lmeɛna-s 140 melyun, mačči amelyar u 200, ɣelṭeɣ di leḥsab-inu, c'est donc 200 000 dinars, c'est 20 millions, 20 millions, ḥseb acḥal akkit, nufa-d 1400000 idinaren, mačči 14 melyun. Donc, 1400000 idinaren, lmeɛna-s 140 melyun ara d-tessekcem la commission de discipline pour la seule journée i iɛeddan akini, ussan akini, le 26. Donc, 18 les sanctions, 18 les sanctions, ma tebɣam ad d-nwalit d acu, anwa i sanctionnin, ladɣa les joueurs, yella Bouchar Sofiane n CRB, joueur exclu pour cumul de cartons, yerna-yas un match de suspension, netta ulac lxeṭṭya deg idrimen. D acu kan, llant les équipes comme l'USB, le CABA, l'Olympique Lmedya, akkit, wikini d tirebbuyaɛ ttwaxeṭṭant s 40000 idinaren pour conduite incorrecte. Ur neẓri ara d acu i conduite incorrecte akini. Voilà, lmuhim, d tiki les sanctions i d-yeffɣen. Leɛmara Nabil, Mouloudia Lezzayer, contestation de la décision, sanction, un match de suspension plus 30 000 dinars d'amende. Ɛettu Ayman, Lwidad n Tlemsan, netta joueur exclu pour cumul de cartons. D acu kan, texdem quand même une décision, l'annulation de l'expulsion, carton rouge, i umyurar Mesmoudi Boualem, Mouloudia Wahran, di temlilit i d-yellan gar l'USMA akked le MCO le 26 janvier akini, donc la 10e journée i iɛeddan. Voilà, ɣer wanda tewweḍ. Voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tekkim, aql-aɣ dakini. Inwet-iyi-d ma yella une difficulté bac ad d-tessiwlem s Viber, inwet-iyi-d bac ad xeẓreɣ ma yella kra n weɣbel deg wayakini. Voilà, nettkemmil. Akka, en attendant, ma ahat ad d-issiwel wabɛaḍ deg-wen, ma yedisidi-d wabɛaḍ ad d-issiwel, mulac, ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet n taɣect n Yidir Bellali, Yidir Bellali, i tessnem, quand même, c'est un chanteur d'une grande sensibilité. Tuɣac lɛali, nniɣ-as ad wen-id-sɛeddiɣ yiwet di tuɣac-is, wa ttsellimeɣ ɣef Yidir, anda yerra ass-akini d iṭij, ttsellimeɣ fell-as, donc, ad d-ssaliɣ kan tteswira-yakini, ad d-ssiliɣ tuɣac n Yidir, anda tent-rriɣ, tent-rriɣ yiwet, tella yiwet tezlit d lɛali-tt, voilà, voilà, voilà. Anda akka Yidir, ad tt-id-nessufeɣ. Non. Ẓriɣ anda tt-rriɣ. Yidir, aywa. Atta taɣect n Feṭṭa Ḥemduc sɣur Yidir Bellali, asrut-as-id. Selma-s-id. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ṭṭef-in afus. Ttxil-k ma ur di-temliḍ, ma syagi iɛedda umeḥrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Tettnadi-t taddart teẓriḍ, ma ṭṭfen-t ad yaf bu uqerrus. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, d acu ay d ssebba umeḥrus? Ma d tamgerḍt ahat yenɣa, neɣ irwel-d si leḥbus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Winna ḥesbeɣ-t am gma, iɛeddan fell-aɣ mačči drus. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad ar d ak-mleɣ. D acu ay d ssebba umeḥrus, yessawel-iyi-d ɣur-s ffɣeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Ziɣ ma nkul tiɣmert tɛus, lexber di taddart yeffeɣ. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad azanzani. D acu ay d ssebba umeḥrus, hwiɣ-as nekk yehwa-yi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Fell-as ur ttak afus, yak ḥemmleɣ-t iḥemmel-iyi. Nniɣ i Feṭṭa Ḥemduc, ur ttagad ɣef umeḥrus. Ɣum Ẓemmeɣ yakk lǧerra-ines, zegreɣ tiẓerb ukermus. Yettru yejreḥ yeẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Yettru yejreḥ yeẓri-ines, wis ma tḥusseḍ s wayen iḥuss. Tenna-yi Feṭṭa Ḥemduc, a Beɣdad efk-iyi abernus. Ad ruḥeɣ ad ɛejleɣ tikli, ur d-ttaɛqalen ara lbus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ad s-kkseɣ lxiq i umeḥrus. Gedha s tlelli n tayri, ay yekkes lxiq umeḥrus. Tanemmirt, Yidir, Yidir Bellani, yiwen weḥbib, ufi-t ttsellimeɣ sslam ameqqran. Dɣa Yidir yesmekta-yi-d diɣenni yiwen wudem deg yidles, nniɣ-as ad d-nawi awal fell-as, ad netṛeḥḥem fell-as. Wakini d Ɛmer Belqada, yewwḍen leɛfu Rebbi aseggas-ayakini tura, tama Iɛellalen, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, d waki i d-tettwalim akka dakini. D amedyaz, u diɣenni d yiwen comédien, yurar-d aṭas les séries akk d les films, ad t-iṛḥem Ṛebbi, c'est une surprise ilindi, kan akka kan yeɣli-d, yewweḍ leɛfu Ṛebbi di teswiɛt. Ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. D yiwen urgaz yesɛan ul zeddigen, daymen taḍsa, daymen d aqeṣṣar. Llant les vidéos di Kabylie News Télévision, tzemrem ad tent-id-twalim, anda ad tettṛeḥmem fell-as, u diɣenni ad twalim amek yettqeṣṣir netta akked Yidir Bellali, d ameddakel-is diɣenni. Nettemlil-d akka di la Maison de la Culture, d yiwen vraiment il nous a marqué, ur t-nettu ara, nettmektay-it-id, mi ara ɛeddiɣ la Maison de la Culture, ttmektayeɣ-t-id, qqareɣ-as ima ad t-id-afeɣ, mais malheureusement ddunit akkagi, netta iruḥ, yedda deg ubrid ur nxellu, yedda deg ubrid i ara neddu, yewweḍ ar wanda ara naweḍ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ad t-iǧɛel Ṛebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Ṛebbi ṣṣber i imawlan-is, ad d-ifk akkit Ṛebbi ṣṣber. Voilà, nettkemmil akkagi, srid akini n tṣebḥit, ad d-nawi, ad d-nesmekti kra tlufa, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ɣef lmatch uzekka ara d-yilin gar la JSK akked la JSM Skikda, les arbitres i d-désignin bac ad sselḥun timlilit akini, d Bekwasa Lutfi Bunwa, Bunwa, nesɛa amyurar Bunwa, nesɛa ciṭuḥ lpiston, ẓriɣ ma yettili-as neɣ xaṭi. Rimuc akked Muḥemmed Belkbir. Voilà, azekka ad d-ibin ma yella Bunwa yettili-as i Bunwa-nneɣ neɣ xaṭi, neɣ ceyyɛen-t-id kan, neɣ d ɛemmi-s, neɣ d mmi-s ɛemmi-s, neɣ kan akka. Donc, voilà, d isem ɣef wayeḍ. Voilà. Ur ẓriɣ ara aniwa i d-iceyyɛen un message ɣef wayen nniḍen, sur un autre sujet, ur neẓri ara d acu i yebɣa. Yenna-yak, ad waliɣ kan lmessage akini, message i d-yewwi dakini, tugi ad d-tali la page, c'est pour ça i ttraǧuɣ. Voilà, nekkni ilaq ad d-sfehmeɣ une autre fois belli nekkni nettawi-d isallen, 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 imi ara k-id-yaweḍ usali, même i temɛict-inek personnelle, dans ta vie personnelle, llan isallen ad k-id-awḍen cebḥen, ɛeǧben-ak, llan wid xas dirin ilaq ad k-id-awḍen. Et c'est comme ça, d tagi d ddunit. Ad k-id-yaweḍ usali ɣef temɛict-inek, d abeɛḍ yettili-yak yewweḍ leɛfu Rebbi, neɣ yefreḥ, neɣ ad k-id-yaweḍ d lexbar, ad k-id-yewweḍ, yewweḍ-k-id lexbar, yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen. Ad s-tiniḍ ur ilaq ara ad yi-d-tawiḍ lexbar akini. Mais c'est une réalité. D takini, nettɛic s isallen, nettɛic, wa yettawi i wa isallen. Ma teẓram, ma tebɣam kan ad teẓrem d acu i d tajmaɛt zik. Tajmaɛt, c'est un journal à ciel ouvert. Tajmaɛt, imi ara truḥeḍ ad teqqimeḍ di tejmaɛt, mačči anejmuɛ n tejmaɛt, parce que yella lǧameɛ, tella tejmaɛt, yella ujmaɛ. Ad nnejmaɛen ar tejmaɛt. Voilà. Ilaq ad teẓrem akkagi. Ur ẓriɣ ma d Maǧid i d-yessawalen. Azul. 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 Oui, azul, monsieur. Azul, lɛeslama-k. Ça va ? Ça va, lḥemdullah. Anwi d-yessawalen? Ah, ça va, c'est Karim, c'est Karim de, Rajid, c'est Karim de France. Rajid, un instant, un instant, ẓriɣ anda d-yessawal wabɛaḍ. Nniɣ-ak yella wi d-yessawalen ansa nniḍen, ur ẓriɣ ara, je n'arrive pas à comprendre, neɣ yettaweḍ-d en retard le son. Oui, amek i k-qqaren i leɛnaya-k? Iruḥ. Iruḥ, ben, iruḥ, iruḥ. Voilà. Yessawel-d, yekupi. Voilà. Dawen nniɣ-awen tajmaɛt, tajmaɛt, tella tejmaɛt anda ttɣiman yemdanen, tella tejmaɛt imi ara nnejmaɛen, ad nnejmaɛen, ad décidin ɣef kac ḥaǧa i taddart, yella lǧameɛ à côté. Donc, kul wi akk ijemmeɛ, d ajemmeɛ, ijemmeɛ, yella ujemmeɛ diɣen, ajemmeɛ n lmal, imi ara, zik, kul yiwen wa yesɛa iɣid, wa yesɛa taɣaṭ, wa yesɛa ulli, yettekki-d deg ujemmeɛ, ajemmeɛ, mbeɛd ad iruḥ ad ikess s nnuba, kessen s nnuba, i tamawin yemxalafen, s nnuba i kessen, neɣ mu teksiḍ ara, ad txellṣeḍ yiwen ad ak-ikess deg umkan-ik, mi ara d-taweḍ nnuba-inek. Donc, imi ara d-neqqar tajmaɛt zik, tajmaɛt ad nnejmaɛen tameddit, zik d ifellaḥen akkit, ad ruḥen, ad xedmen tameddit, ad d-uɣalen ar taddart, ar tejmaɛt, ad qqimen, ad qeṣṣren. Umbeɛd dinna i d-ttawin, ttawin-d kul yiwen ayen yesla ad t-id-yawi ar dinna. C'est de cette façon, akkagi i sellen yemdanen, isallen sya u sya, wihina yeɣli-yas kra, wihina irbeḥ-d kra, wihina yezzenz aya, wihina yennuɣ d wa, widak-ina ruḥen fran, flan d flan. C'est comme ça, akka i tleḥḥu, akka i tleḥḥu zik tudert, ddunit, akkagi i tleḥḥu zik. Tura, bien sûr, tura tebḍa, ulac tajmaɛt-nni n zik, anda kul yiwen, kul tama, nnulfan-d leqhawi i tudrin, parce que tudrin meqqrit tura, mačči akka am zik. Tura tudrin meqqrit, umbeɛd nnulfant-d leqhawi, umbeɛd llant kra n tulawin yeṭṭef-itent ccɣel, neɣ ɛeggzent, ad d-yaweḍ urgaz, ad iruḥ ɣer lqahwa, ad isew lqahwa, lqahwa yefka-t, yeswi lqahwa. Ce n'est plus akka am zik, ad d-yekker zik, seg wass-id, tuqmeḍ-as, tbeddel. Donc, llant leqhawi, umbeɛd leqhawi, dinna i ttqeṣṣiren. Tura, ar dinna i tuqem, i tbeddel, i ibeddel l'intérêt n tmurt, l'intérêt n temɛict, ɣer leqhawi, ɣer imekwan akkagi public, di taddart. Zik ad truḥeḍ lqahwa, ad tafeḍ kan i centre la commune, neɣ deg ubrid ar le centre la commune, généralement ttruḥun ar lqahwa, ad swen lqahwa dinna. Tura, di taddart ad tafeḍ snat, tlata leqhawi, ttruḥun yimdanen ar dinna, tessen leqhawi. Donc, lexbarat ur ttawḍen ara akka am zik. Donc, beddel, amek i s-qqaren, les moyens de communication beddlen. Rnu-yas tura, ma terniḍ-as akkit ar Facebook, ar YouTube, ar wayen nniḍen. D'ailleurs, nezmer ad d-nini tura tettili-d tejmaɛt tiswiɛin, deg kra n yimekwan, sur certains sujets, di Facebook, s les directs, anda zemren ad d-mlilen, ad xedmen une conversation ensemble, i rebɛa, i xemsa, i 10 yid-sen, zemren ad d-mlilen, neɣ wiyaḍ ad ttnezzihen, u ad t-id-ssufɣen, c'est un direct. Et voilà, la technologie qui permet ça. Akka am nekni tura, aql-aɣ nxeddem-d akkagi en direct, zemren ad ay-d-ssiwlen sin, wa ten-id-skecmeɣ dans la conversation, wa nehder, wa d nqeṣṣer. Donc, voilà. Donc, imi ara d-uɣaleɣ ɣer wakken i ɣ-d-yewwin, ayen at yenna-yak, yewwet-d di la chaîne-nneɣ, xaṭer ur s-ɛǧiben ara kra isallen i d-nettawi, mais Allah ɣaleb, nekkni isallen ad ten-id-nawi. Ḥaǧa, nwala lḥaǧa anormal ad tt-id-nawi, d waki d ccɣel-nneɣ, d waki d lxedma-nneɣ, d waki d lmétier-nneɣ. Donc, ma tebɣiḍ ad tesleḍ, ad d-truḥeḍ ɣer la chaîne ad tesleḍ, ma ur tebɣiḍ ara, d ccɣel-ik anda nniḍen. Voilà. Nettkemmil. Iḍelli, niqal heggaɣ ad awen-id-awiɣ la revue de presse, d acu d-wwin yeɣmisen iḍelli. I taggara, yeɣli-yi-d un sujet plus important, akken qqaren. Donc, ɣef wayakini, ur d-wwiɣ ara ɣef d acu i d-wwin yeɣmisen, ladɣa Le Buteur akked Compétition, ḥemmleɣ ad ten-id-awiɣ parce que c'est des journaux i ixeddmen, qeddcen, sɛan yiwen leqdic d ameqqran, llan wid i ten-yettkritikин parce que akken i yi-ttkritikин nekkini, ma as-id-tawiḍ yiwen lexbar yesseqraḥ. D lexbar-nni ara t-iqerḥen normalement, mačči d win i as-t-id-yessiwḍen. Akka qqaren d'ailleurs, s taɛrabt sɛan yiwen lemtel, lmersul ma ixaf ma yeḥcem. Win ara yawin lexbar ur yettseḍḥi, ur iḥeccem, ay axaṭer d asiweḍ ara yessiweḍ lexbar, d lwaǧeb fell-as bac ad t-yessiweḍ. Donc, ɣef wayakini, iḍelli, Le Buteur, Le Buteur, hata d acu i d-yewwi à la une, yenna-d belli aṭas i t-yekritikin ɣef temlilit-nni i d-yennan, donc, ussan-akini i texṣer la JSK contre Magra. Anda il se défend, imi t-kritikin, imi s-nnan acu ɣef i tbeddleḍ l'équipe, et cetera. Donc, il s'est défendu zdat la presse. Ula d iḍelli yewwi-d awal diɣenni. Ɛla ḥsab, toujours Le Buteur, yennejmaɛ d imyuraren n la JSK, yennejmaɛ yid-sen, u hedren ɣef temlilit-nni i d-yennan, u diɣenni, ɛla ḥsab toujours Le Buteur, voilà, la victoire, rien que la victoire contre Skikda, ass n ssebt akini azekka. Voilà d acu i d-yewwi Le Buteur. Ma d Compétition, ula d netta, Compétition yewwi-d ɣef Ḥemrun à la une, ay d-yennan belli ad nɛiwed ad nseggem tilufa di lmatch-agi i d-itteddun contre la JSM Skikda. Ḥemrun i d-yewwin awal-akini. U dima Ḥemrun, ɛla ḥsab Compétition, ad yili yenna-d belli l'arbitrage i d-yellan di Magra d winna qui a été catastrophique, d ayef i texṣer la JSK. Voilà. D acu kan, Compétition yuɣal-d ɣer tlufa i d-yellan di la JSK, tilufa yettezzin daxel n wexxam n la JSK. Donc, Compétition yuɣal-d ɣer temsalt-akini, ixṣimen, wid yettemxaṣamen daxel la JSK, gar la direction, tanemhalt n la JSK n tura, ɣef uqerruy-is Crif Mellal, akked wid yebɣan ad xedmen l'Assemblée Générale des Actionnaires ass n 11 furar akini, anda di ma yella di lǧiha, Crif Mellal, ɛla ḥsab Compétition, yenna-d belli ulac wi izemren ad iyi-iḥerrek deg wemkan-iw, i yenna i wid yid-wi ixeddem, ɛla ḥsab Compétition, Compétition i t-id-yewwi akini. U yenna-d diɣenni belli timlilit akini n 11 furar neɣ le 11 février ur d-tili ara. Di tama-nsen, wid i teɛna temsalt, akka d-tettwalim dihina, tamsalt akini n 11 furar, donc la réunion des actionnaires, nutni ils la maintiennent u ɛla ḥsab-nsen, d'après akken t-id-yewwi Compétition, ad yili heggan iman-nsen u ad stixren imahat Crif Mellal deg umkan-is. Voilà, tagi i d la revue de presse n yiḍelli, teɛḍel armi d ass-agi, axaṭer ṭṭfen-aɣ kra n lecɣal nniḍen, ur nezmir ara ad t-id-nawi. Voilà. Nettkemmil, qqimet-d yid-neɣ. Surfet-iyi ad d-ssaliɣ l'image n Tizi Wezzu. Ad nuɣal kan ar kra n tquranin, ad wen-iniɣ kan, nekkini personnellement, yezmer lḥal ad ḥebseɣ akk leqdic-iw, peut-être définitivement, ɣef wayen yeɛnan akka la JSK d wayen yettabaɛen. Balak ad kemmleɣ ad tebɛeɣ akkit le football national, yezmer lḥal, donc ad sneqseɣ aṭas, même les directs, balak ad ten-ḥebseɣ, axaṭer ur yi-teɛǧib ara akk lḥala-yakini ideg tettezzi, ama d la JSK, ama d le football en général. Donc, ur bɣiɣ ara ad ttekkiɣ di lḥala-yakini, xas ulamma s wawal amecṭuḥ. C'est une conviction personnelle. Nufa belli tamezwarut, nettṣeyyi nekkni ad nxebber, ad nawi isallen, ad ten-npartaji, u diɣenni ad nefk awal i le bon sens. Nufa ɣelben-aɣ wid yettakken awal i le mauvais sens. Donc, imi ara tḥusseḍ akkenni, nnan-ak s trumit, yenna-yak le mensonge est plusieurs. Le mensonge est plusieurs. La vérité est une. Alors, l'équation n gar-asen tuɛar, tuɛar. Ticki axun les mensonges ad zzin ɣef la vérité, ad ɣelben la vérité pour un temps, bien sûr. Mbeɛd la vérité tettuɣal-d, axaṭer iẓuran-a ṣeḥḥan. Donc, akkagi, nenna-yas, nekkni ur nezmir ara ad nexdem un équilibre avec le mauvais sens. Ur nezmir ara ad nexdem l'équilibre. Ɣef wayakini, nettwali d acu i d-iḍerrun aɛǧaba, anda même wid i ɣ-ittabaɛen, même wid i ɣ-ittabaɛen, ẓran d acu i nxeddem, nxeddem s tin leɛqel, s tin n ṣṣwab, nbennu ɣef ṣṣwab. Même widak nufa-ten neqsen, neqsen. Nwala-ten ttruḥun ɣer les lives nniḍen anda ya Laṭif. Ya Laṭif, imi ara nsel d acu i d-iḍerrun, aḥlil. Donc, akken s-yenna Lewnis Ayt Mengellat, ad t-id-iḍekker Rebbi di lxir. Ini-as, voilà, donc, neǧǧa-yawen amkan, anfut ad srewten wid yebɣan ad srewten. Le bon sens ulac-it, nekkni anda ulac le bon sens ur nettili ara. Diɣenni nekkni anda yella leqder neẓra nettuqader. Anda ulac leqder, bien sûr, llan kra ttceggiɛen-aɣ-id à la face-nneɣ, ad k-id-yini yir awal, ad k-id-yexdem un message vraiment yettɣiḍ lḥal. Donc, ɣef wayakini akkit nenna-yas wamara, ur ɣ-terra ara tmara, nekkini je suis un journaliste à la retraite, indépendant, nebɣa ad nɛiwen, tant que nenwa la JSK ayakini ad tt-refden akkit wid s-iḥemmlen, nufa terwi, terwi tebberwi, kul yiwen d acu les armes i yessexdam, anda wa yettqejjim deg wa, ur ɣ-teɛǧib ara takini. Ur nezmir ara ad niki i tikini, parce que le fait nesɛa awal neqqar-it-id akka tura, c'est comme si on justifiait l'existence, leɛǧeb i d-iḍerrun. Donc, ɣef wayakini, tura nerju ciṭuḥ, ad nwali, yezmer lḥal ad neḥbes complètement leqdic-nneɣ ɣef wayen yeɛnan surtout le football et surtout la JSK. Waki kan bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, ad ken-id-xebbreɣ. Déjà sneqseɣ les directs deg yiḍ, ur ten-xeddmeɣ ara, parce que teẓram acuɣef. Gar ssebbat tigi i d-wwiɣ akkagi, ur bɣiɣ ara ad niki deg wayen i d-iḍerrun, neɛya deg umxaṣem, nebɣa lebni, nebɣa wid ara d-yettaken les arguments n lebni, bac ad taẓ ar unat, mačči d akellex, mačči d les coups bas, mačči d aqejjem, wa ad yettqejjim wa, wa s-isemmi akka, wa s-isemmi akka, i wayeḍ, ala, nekkni ça nous intéresse pas leḥwayeǧ akken, wala nebɣa ad nwali s leḥwayeǧ de concret, à un certain moment, on s'est engagé, mais tura dayen, xaṭi rrbeḥ. Yella kullec, kullec yettfaka. Ḥaca Ṛebbi i d-ittɣiman. Voilà, d waki bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, attan d 11:36. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.